Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Koladai Media News Group or murubbi ókkol, acá gorí bála asó buli hoiyóre. Añí yián tukkán Facebook or link icára di diya, Tónging or foto dahá zar diya. Tónging ore media torfóttu interview goijjé dé, zibá uggúa añárar Ucce Imam sábe zano uggúa party banaiyé, Kabalung Saya Rohingya Council of Kenya ki of Kenya nam di diya. Híbar mutallek interview goijjé dé diya. Eçé onora goliyóre comment or maze goliyó goi. Comment box or maze goliyó na, eçé saiyó. Hoddúr maincé ibáre galali goijjé. Zene hoddúr maincé ibáre galali goijjé, cúor or zadde kuttar foto diye, belek gina zana di tara. Ar lekí zana di tara hoddúre galali goijjé, manúic inore, buijjó né? Te añí hotá uán hoitám saidde, zibá tará party banar, íba koumor support loiyóre banar en hoddé no né. Zodi koumor support loi banar de óile, kom se kom ei comment box or maze ebbe kom maze 10 maincóttu kom se kom support gora accíl. Onora golile dekíba, añí onora saibólla diyí de. Eçé zedún comment lekké, cótkara duizon uddá itarare support goijjé de nái. Bekkún galali goijjé de, kuttar adde cúor or foto diyé de geza. E zuta tuta geza gina. Buijjó né? Hotá uán hoibólla saidde. Tar baade ki itarattu buzón mai no aidde né? Tar baade ki itarattu buzón no aidde né? Tuáñrare koume fosón no gore, koume fosón no gore. Koume fosón no gore tuáñrare. Hotá yián itarattu ehsas no ódde né? Itará endilla interview de dé eçé, maincé comment or maze leké dé eçé, comment goré dé iín itará no saá. Koume ki hoór, ki no hoór, naki tará ki tará hoói zagói dé hoó zane. Endilla óile itará gorér dé hami mumika zaibo né. Añí de hotá cúrut tulí dé agér óite yián hoói dé na. Zedún lidari gorór, koumor support sára honó lidar nái. Honó lidar nái, gorí faribá, añí tuáñrar mon mani. Buijjó né? Tiañ hamai, foicá hamai, dúkabazi de, koumor dakabazi, dúkabazi gorí. Lekin koumor ham mumkin zane tuáñra. Kiyólla koumor support nái de tolla. Koumor lidari goitté koumor support lage. Tuáñrattu ebbere comment box maze goliyóre kom se kom tuáñrare hoó maincé bála hoiyé, hoó maincé bura hoiyé, yián to kom se kom saá foitto. Interview ot maze dór, media r maze zaiyóre, online maze, kom se kom comment maze maincé ki hoiyé, yián to zon accíl. Zedún maincé galali goijjé eçé saiyó na, goliyóre. Añí saibólla diyí de yián. Ar zedún maincé lekí no zane de tará cúor or adde, e kuttar foto diyé de, zuta fára diyé de. Ar ki e tottor injection ókkol loiyé. Endilla endilla foto ókkol. Tóile itarattu hín sair buzí fara no óito né? Tuáñrare koume no saá de yián. Tar baade eçé online maze aiyóre koumor mottú interview do de, sokole yián dahá de mone keéngori hoó. Buzón né? Zodi koumor ham goitté mone hoilé, ó murubbi ókkol, koume fosón goré de endilla ham goijjó na bazi ókkol. Ín añárattu de corom gorér. Wallahi, comment maze golile nizottú corom lage hoidde. Zará fori zano, lekí zano, saiyó na eçé goli. Ar lekí no zainle, fori no zainle, onora eçé sailé dekíba, zuta de, kutta kumura de, cúor dekíba de. Itará comment maze, buijjó né? Ó Allah, ki hoitam, en ken nizottú corom lage de, itarattu ken corom haya nái. Maincé zuta marer de, fára zuta marer de, kutta kumura de, cúor tuli de. Tar baade ki ehsas no ódde né? Ekkena koume support gorban, koume bála ham gorí soilló na bazi ókkol. Ar noile tuáñrar hami mumkin no zaibo. Indi tuáñrar bada dina danda tuli giyé goi. Endilla banai félaiye tuáñra koumor de asé, Rohingya koumor loi duniyar kuna kuna de asé business gora fano. Koume galali gorér de tuáñra, tuáñra no dekíle oinno koume dekér to. Tuáñrar comment maze golile oinno koume dekér de no ni, tuáñrar koume no saá de yián. Enken hotá ya. Enken haiya corom nái ya, Allar kuduroti. Añí yar age yó hoilam, ehóno hoóidde. Bangladecór yai damadda Professor Doctor Yunus sáb, Allah íbar háyatore lamba gorí douk, íbar bola musibot Allah hefazot gorouk. Íbaye Sinare hátot loi, Sinare hátot loi hás gorí, Sina, Turkiya, Pakistan, Azerbaijan, e Bangladecór Professor Doctor Yunus sáb ítarare hátot loi, hásatan Sinare hátot loi Bangladecór maze ze ham ókkol gorí aiyér, bana sirif yián no. Bangladecór maze íbaye ze ham ókkol gorí aiyér, yar age Bangladec azad óiye lóti aijja foijjonto honikka gorí no fare. Buijjó né? Íbaye yai damadda Honó ibáre bút diyóre koume banaiyé dé, héndilla yó no. Gamborali uggúa tambathá boinné dé, Gamborali uggúa sodor boinné dé. Íbaye mouka faiyé dé hoddinor bútore ki gorór só Bangladecór. Ezone ar ze Indiaye Bangladecór de asé, ki nam hoó, giya sóngor tolor kurat dilla gorí, engorí mani banai raikkíl, gulam banai raikkíl. Gulamittú azad otometik ói zargói de sóiya. Buijjó né? Añí ehón hotá uán hoibólla saidde, Bangladecór Profesor Dhaktor Yunus sábe ze ham gorí aiyér Cinare hátot loi, foila cúrur maze Bangladecór torokki, dusra nomboror maze Indiyar gulami accíl de, Indiyar gulam accíl de uá ettú azad. Bangladec eto bosór fán azad óileyo Indiyar gulami, gulam accíl de. Yar age hókumot guzori giyé de ítara Indiyar gulami goijjé de. Ehón hítara Bangladec de asé, Indiyar gulamittú azad ói zargói diya. Buijjó né? Foila cúrur maze zaiyó. Yar baade ar Bangladec ar de Pakistan, zibá uggúa left ói goijjé ítara. Buijjó né? Ítara duní zonor mani, left ói gorar zoriya Indiya de asé suna suna ager edda hottú. Buijjó né? Ar moto hé Bangladec, hé Pakistan. Bangladece de asé Cinar loi miliyóre, zettót maze Turkiya loi miliyóre de asé, hami gorí aiyér. Indiya de asé, ki nam hoó, Narendra Modir gúm haram ói giyé goi. Hindu ókkolor gúm haram ói giyé goi. Hindu ókkole dhorar de ehón Indiyare tukra tukra gorí félaibo age zai. Hámaká yián óibo diya. Añí yián dekíyore, yar age yó hoilam, ehóno hoóidde. Foila cúrur maze Dokkin Eciyar maze ziín de asé Islami dec ókkol asé, Musolmanor dec ókkol asé. Ezone ítarattú bekkúnottú miliyóre e Indiyare tukra gorí diya foribó age. Indiyar Narendra Modi hókumotore age báñgi diya foribó. Toi híyan maze zeduggún bana Rohingya no, zeduggún Dokkin Eciyar maze Islami Musolman dec asé, iín bekkúne cánti faibo de, aram faibo de, buijjó né? Ek nomboror cóitani diba Dokkin Eciyar maze Indiya. E Indiyar Hindu iín, e nafak Hindu iín, hotá buijjó né? Indiyare ze tarikor maze báñgi di faribo, hétunor maze Bangladecó gulamittú azad ói zaibo goi. Hás gorí Rohingyar mosola zendan asé, Rohingyar mosola zendan asé, hás gorí ze Mog bagire Indiyaye de asé bol diyóre Arkanor zominor maze Rohingyare jenosaid gorai dó de Indiyaye. Arkanore kobza gorí ba, kobza gora bad diyó de Indiyaye. Hotá buzón né? Etolla hoóidde Indiyare agottú tukra gorí dile e Rohingyar mosola uddá otometik hál ói zaibo goi. Buijjó né? Bangladece ziyán gorí aiyér, Bangladecor maze hás gorí, Bangladec foila cúrur maze, zettót maze Indiyar gulamittú azad ói zaibo no ni? Rohingyar mosola yó ódode Bangladece de asé, hál gorí faribo de, Rohingyar murubbi ókkol no. Buijjó né? Bangladecor hátor maze, yián Allah baade Bangladecor hátor maze Rohingyar mosolar hál uddá eçé. Buijjó né? Añárattú ere bútore ekkana duk óileyo bordac gora foré de ene iduwa. Buijjó né? Hás gorí Amir sáb. Amir sáb íba ziyólor maze kúb cúndor bála asé íba. Ar zana mozin, Háfez Ataullah sábore bon goijjé de ri, duniyar loi, duniyar kanun mozin íbattú bon gora foijjé goijjé de. Háleke Háfez Ataullah sáb ziyólhánar maze kúb bála behétor asé, íba kúb bála elacó gorér íbare. Duniyare deháite añí eddur no hoi, eddur hoile bála no ór. Íba ze ham moidanor maze goijjé, e ham ódode iñóttai gorí farer. Eddur hoile buzó, ar etare buzó. Ar Ataullah sábe moidanor maze ze ham goijjé, íba iñót boói táiyore, íba iñót gorí farer. Íballa heddur forsos asé, heddur suzuk diyé Bangladec íbare. Hotá buijjó né? Ziín duniyare dehái no farer. Duniyar modde ki gora forer? Ó duniyar lom ozin beri mari, buijjó né? Thengor maze ate thenge zonzir lagai, héngori duniyare dehá forer ba. Iín hodin siyasot, iínore buzé de ítara buzé. Hotá buzó né? Te ahérottí uán hoiyum de, ó báiyain, hás gorí Rohingya maa boináin ókkol, Allar rahámotottú háli no óiyo. Incáallah, biiznillah, Allar hañsé dua óile goró, komse kom Bangladecólla foila cúrur maze. Bangladec zettót maze Indiyattú gulamittú azad óibo no ni, Rohingyar mosola yó otometik Bangladece hál gorí di faribo de. Rohingyar honó murubbiye no fare yó, no faribo. Hotá buijjó né? Iín bekkún hál óibo de, zeddur uá fore, heddur gorí di faribo de, íba óiye de Bangladec. Hotá buijjó né? Bout zone bout dhoilla hoibo. Hé, amó maincé iín ki hoór hoibo. Lekin añí hoóidde age ze lot faiba, ehón no faiba. Ehón onora ziínor uore borosa goró, Rohingyar murubbi ókkolor uore. Híinor cúru óite aijja foijjonto só. Ar muúmikká ki goríbo de híino, Giyói zomana mazé goijjé de híinor uggwá andas lagailé muúmikkáre híin buzí fare. Muúmikká ítara ki goríbo de, ó fisór giyói de, ettú tenga za ókkol loiyóre, ítara muúmikká ki goríbo de, Rohingyar murubbi ókkole híano maf di fare. Hotá buijjó né? Honó dinó Rohingyar murubbiye Rohingyar mosolar hál gorí no faribó. Illa Bangladece zeddúr faribó, buijjó né mor bái? Etolla hoóidde, hámica foila cúrur mazé nizor zibá hókkor jomaat asé, nizor freedom fighter zennúa asé, íballa dua goró, íbar murubbi zennúa bonóiye, íballa dua goró, yar baade Bangladecólla dua goró, Bangladecór Daktor Yunus sábolla dua goró, Bangladec torokki óibolla, Allaye torokki goríbolla, Allar hañsé dua goró, bazi ókkol. Rohingyar mosola héçe bútore. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.